Mayam buhan maktada punsba yumna mataran usari ngasi senin asina Pishachini ki makata ba episode 103 dagina 105 pudun laksari aini episode se pathok matam soi kilan ki ba sita nando yarbusu mayam nangapio mayam na senin asibusu nungsibtuna support of you hajari fare tu mem mubirom da mai unsilasi mamang ki episode ta pabitana rani na fajari ba misiki sarang adu dagi na thoklaga pabitana rani da house dinang ki game ase loirabani haki pa adu pabo mayam ning bikre masigi makata ba episode mayam da kudul tamjari Hauzik mendi asi rani na habi ki matung ina fi asi kisele adu pupa bitana magi tv ki sakti adu sizina duna fi asi mai sa halakle asumna taw basle mendi asi ki duna chenthokri rani na sauduna babitra ngasi dinang ngam halaroi hairaga rokida mai asi yamna tuna koirasi hairaga chatpa hauri adu bu rokiti mai asi koiduna leptuna lari aduga rani ki fi asi da yong amana yalakle aduga yong asina rani da songsilakle rani su yong asina songsilak pasda ki duna chenthokle aduga mabu pabitra kanika hoina thali pabitra na rani na karadi singa tori bano nang amadi roki lohongbadi kaidong da su oi tholaroi kanika na roki da mana pari batien adu langduna pirami aduga roki su rani da attack tona ba sem sarakli rani na roki da roki nang hauji zombi ori banatra roki na ai hauji ti zombi oidre hari rani na mayam da apang wasing na koi na sumna tawraga ai buting bangam gani khalibra kanika na hauji ti na mai tiga dorobani haraga gangajan puthoroktuna gangajan asi rani da saisili Rani Gangajan asina chaisilakpa asida masado saina phangle somna sudakar hoisu rani da narak sangka kayam su saisali haujik babuji su box ama puraktuna thamli rani su makoida asumna tawgono haina laujari hauji rani ase box asigi manung de sankre pabitra na box ase kumjinduna rani bu phajinduna thamkre hauji babuji na mayamta ngasidi Pishachini ase matna pumbagi box asida phajinduna thamlabani somna na yamnu nungaiba amana aikoi karimta aso engam yahaude besani kanikana piku nan oitoloidaba ama bu oitohalle Pabitra mase aina nate aikoi khudimangna pullaga tomina bani hari asumna makoi yam harauri pabitra amadi rokisu wari sanari aikoi da yipina bakana su laitri Pishachini su loikri jubi on basu fari haina adu burani fazili box astegi ma ase nathoki basi ulagli aduga pabitra mamid adu usinduna lepdaga tumina leiramle aseng badi pabitra ase tumni bani rani bu fazin kibake asi mahaki mamang ngaktani pabitra na tumni basi rani na tumali bani Haujik bidiana pabitra babisu leptuna laikri roki baya amadi rani su lohongbaki chakri hauche koi kari tawgani haina khanjari babuji su kari tawrabagi pabitra na tumino laribasi bu haina khali masiga sa manana roki su khali rani na roki da kai tawrabagi roki haujik pabitra gi khanbagi mathau tatre mahang nai koida kari ta yet pangam laroi adu bungasi ekoi ni gi longbas da pabitra na yelak tanabagi aina tumina nangi kudob adu loktoki maramdi masigi kudobasina pabitra bu sizina ba yagani haiba aina khang aduga aina pabitra aigi misiki sarang adu mahangna mangan badu aina uki matambadu da aina kudopasi sizina kibani hari kudopasi sizina baga pabitra salamadagi leptuna tumduna laikibani asumna rani na haiba asida flashback da ulagle rani na makata na hari ai khangi pabitra na karigum ama tarokani haiba aramasina aina mabu tumhanduna manglan ki sangsara thamkibani aduna haujiti aiko enigi lohongbada ayeta pinaba kanamta laitre hari wayese tabda somna hoi amadi roki nungaitaba paujari aduga pabitra leplammadagi lemaida haithaduna turakle sudakar hoina pabitra bu kauduna hawgalu hari rani na mayamda pabitra na mai pangna bu kayam honariba ado haujik mahangna leriba ase manglan ki sangsar amani haiba mahangna karisu khanglamnaroi taibangda uriba amaga sapmanana uribani aina khanbada mahaki manglan asida aibu nakoi mayamna maitiba piduna aibu phajilamgani aduga nakoi nasu aibu phare haina harauromgani hairaga rokida lohona basalasi hari aduga rani magi masari jinglakpadadi bibi Pishach asi leiramtri aduga angang asi kraidi laikhrabagi haina sonjeraga mendi da angang adu kraidi laikhrabagi hangi mendi su angang adu kraidi laikhrabagi haiba khangogdabana rani bu kibadagi hangoi onduna somlaga chatkri rani na pabitra na manglan ki sangsar da tumduna leiringai asda kanana no aigi sa se huraliba haina lauri matamatu da kanikana aina ni hairaga angang adu pairaga lakli rani na kanikada janganda aigi kutan hak maiti horaba natra aduga amka sunhak aigi kuta maiti balagi hanjin maiti ba asda nangi na maido ikai baga masit amata khangdrabara kanikana ai nangi wa adu tapa lakpa nati aina lakli base nangi na sa aigi kuta leiribani aduna Rajput family bu thado aduga pikibusu manglan sangsar asdagi halhalu natrabadi nangi na sa ase aina harkani hari rani na kanika aduk tuka jabataba karisu khangjetriba angang adu bu har kadoriba kanika na ai pikunate angang asiga aiga karisu mari leinate aidi nasak patraba singbulo sinmang ngamani hari rani na kanika da nangna tongning ba kaya tawso
aina ngaijrakpati Punimagi numit asida ai amadi Rocky luhongbani aduga fatraba sangsar bu panbani masida ai isa yawba yawdaba aimona karisu mathau tadi nang na hariba adudi aimona karisu kanaroi nang na ai isa hatpa pamli bado halo adupu ai ki patung yoromdaida ai ki posak ama natraga ai ki isa oirabasu katokpada aimona karisu mathau tadi hari Kanikana angang asi season aduna Rani da kihanduna Rasu family amadi Papitrabu Tatu naba tauribagi plan asi fail ori Rokina ai karigumba ama tauduna Pikubu kandaba yaro haina khallaga Rani da makoi bu thadok taba akoi da makoi na kaidoba ngamgani ai di nangi bisangda laribaduni mi babu karigi kiga tauribano mi badagi akoi na adum mai pakani aduna mi basing asi thadok pikro aduga Rani ji akoi na makoi bu mapam masta kori base akoi gi longba se uraga makoi na nungai tabadu uraga akoi na harau buduni adu bunang su amta yengu makoi na akoi de yengbadi lairadana akoi gi khongmi oriba lin asi upadata makoi ase kiduna lari basini aina pamadi akoi ani gi longba ase makoi na yengba asini aduga makoi na su akoi da karsu to pangamloi makoi di upai leijadraba maithiraba amagumna akoi gi mangda leptuna lari basini akoi di oithoklaroi taba kayabu oithon mangambani makoi na akoi da samna ama phawo sokpa ngamloi hari Rokina tauriba asi linsing asibu lauthoknabagi trick tauribani Rani na Rokida nang hari bado yamna sumi nang amadi ai puna leiminari makai kanamtana akoi da karsu to bangamloi hairaga masindagi maiku linsing da kamduna linsing asi lemaida tuhanduna lehenkre Rokina karigumba ma tawduna Pikubu Rani ki jadugi asidagi kandaba yaro haina khanjari Rani na Rokida yengo haujiti makoi buloina thadokpiri nangna pamliba adugi matung ina haujiti makoi na akoi inigi longwase yenglani makoi teki sintharakpa pirang mado naksu uba fanglani Rokina masigi pavitra asina kamaina toba mahakisu kudung saba ma pibadi yaidana mahaksu magi mapuroi bagi longwase yenganba yaidana aduna mahakpusu jadu ki tumliba asidagi haudoklo Rani na masi amadi aina toba ngamlaroi adubu pavitra na hauji tumliba ase kana amantana su haudokpa ngamlaroi karigumba mahangna manglani sangsa asida leriba sida mahangna ningsinglagati mak soidna haugalakani aduna mahak manglani sangsar asida leriba kai taibangi sangsada leriba akoina mabu karisu haudokpa ngamloi maram asina pavitradi manglani sangsar asidagi kaidaunungda thorokpa ngamlaroi Rokina nungaitana adudi mahak matam pumba tumduna adum leirakadara Rani na akoi enigi longbasi loibaga mahak poina halagani hari wayase tabda Roki amadi mayam asi nungaitaba pausari masdagi Rokina pavitragi mata laktuna pavitra pangkhatkre Rani angkapa amaga loinana Rokisi longbasi humdoklangnaga karaida chatke tauribano Rokina naksu longba se tungkoina ningsingduna lehonba pamkiba natra aduna longba asta ayetpa amta yaudana amadi patraba sangsarda amu pawa thokitraba ama bonabagi aina taunaba honagadoribani ngasiki numidang asi kaungamdraba ma oengadoribani aina pavitrada tawgadoriba asta Rasu family nakoi sim saduna leirabara hari aduga Rokina somna hoida ingit amasu piri Rokina Pikubu haudoknabagi honadaba yaro haina khalaga pavitrabu mandapta puraktuna mayase koiba horokli matam aduda Punimagi thasu tasengna fajana thorokli Rani na Rokida Rokisi thasu fajana thorokli aduna pavitrabu thamkro aikoi ani mayase koinaba tawrasi harakli Rokina aidi mayase koiba hore hari Rani na kainu Roki nangna haribado na gyana do manglabara Rokina ai loina ningsingi aina hausi lohongliba ase mai koiminariba asiga aiga aikoi ani mapung khudingda thungnanabagini mahaksu ahanbada aiga lohongkrabani mapung khudingda mahaka aiga lohongani haina Rani da hari Rani na nang nengonda thajaba mangalaba Roki adu punha karigum ama kauraba male hairaga igi bottle mangate seriba adu loktholaga hairakli Roki ji nak jumbi ni haibase kauraba male aingonda nangi igi wasakiba ESA leiribani karigumba aina ESA haidokpada nahana wasak ado thugaibagi nahak soidana sigani aduga nangi zumbi gi sakti sing adusu aingonda loinaba laklagani longlabsu longdrabasu hairaga bottle asigi ESA loinaba makhar haidokre adubu Rani angakpa ama phawrami Roki isi karisu tawdaba asida Rokina aina karigumba wasak thugaikiba amata laikide akoi ani na sakiba wasak adudi mandap phawpagi khaktagi wasakni haujik ai mafam asta fi urabani aduna aina pamba khuding loina tawba yaragani hari Rani na haina kiba kaya adu ningsinglaga sauningba kaya ama phawri Rokina Rani da nungaiba pawo muna ai haujik jumgi oitre miyoibu oirabani Pikuna ai bukan pikibani aduga akoina tawsina aduna ai ase jumbi oiba sakibani nang wapang musibagi aduga luhungba sisu soidana hongani adusu pikugani hari hauji Rani ase sauna pisasani ontoroktuna Roki gi meta lagli
Matam aduda Kanikagi makuda Trisuna Matonduna, Rani gi Masamda Langakduna, Sam aduda Trisuna Panduna, Trisuna Silemide, Yungduna Lakri, Rani na Kanikada, Nak Engon the Giana Lapna Layu, Natrabadi, Ras with family Butumna, my Sahanduna Hardkani, Kanikana, I Lady Makai, Nang Aduna Tahaloi, Rani na, Ahmad and Nang the Han Haagi, Aduga, Akum with the family Sipu Hardkani Hari, so am the Rokina Pabitada, I Sukangi Piku, Nak Manglan Sangsada Lady Bani Hyper. Adupu, Akoi any Maridi, Mubemiam the Gitongan Bani. I busun hang na Pisas look the gi, Loctot Kibani, Nangi Nuxiban and Madam Oiraga. Housing ain't a Nambulak tuna, how to pudding Namlaroi. Adubu, Nangi Nakong the Agi Kunsin as Adum Ninduna Lagani, Aduna, Nixin Nabohan of Pico. I housing Nangalong Naba May as a Koigadoripani. My Tarela Koriba Asta, Nang I Pusi Superlamina Nabagi, was a Tarela Sakadoripani Hari. Swamdana Rani na Trisunasi, Satong Naba Paibada, Masasi Handokli, Kanikana. Masay sam Trisun nate, Masay DB gi Trisuni, Nangum Manasopang Amloy, Rani na, Aibunang na kayang kuin na kamang Gadoribano, Ying Matare Hiraga, Magi Kuzina, Magi Masamadu Kaktakri, Kanikana Mayamda, Hausti na Koigi Matamdo Europe, Aduna na Koi na same Sakiba ado, Putrop Lo Hari. Mastigi Mayamsu Makoi na same Sakiba Kayasu Loina Puton Erape. Housing Manglangi Sansaras da Papitradi, Rukiga Harauna Fazerabam Amada Zaminari, Somdana Rokina, Ahan Wasak. Matam pumba ay nang ginanakta adum laygani. Nang namafam amada sa labasu ay nang budi tadok lo hari. Roki na hari basi mang gisang sada lariba papitra asina masada pabogum tauri. Hausi somdana sudakar hoina nanagsang kasing ngasi putoragtuna Rani da saisilami. Rani sayna fangladuna lauri aduga magasi matakta paikakri. Somdana roki na hari nang wana kudung tiba amda tualoy. Kudung tiba tarabasu nangi namangda ay nalepkani. Sigada ba tarabasu ehak nangi mang taduna sigani hari. Aduga Roki ki mit ki piyama Babitra gi mamai da takirami. Asumna tawriba sida Manglan gi sangsada lariba Babitra gi masada phauri. Mahak angakpa amasu ori. Aduga Roki da hari. Aingonda nahangna karigumba khara haikibra. Aigi isada aibu athapa amadagi kaurpagum phawi haina hari. Somdana family asina thang ta kya puthoroktuna Rani da langlagli. Adubu Rani maki power season aduna ngakthokli. Aduga masindagi mai kamduna khulasing asibu mahankre. Aduga nokli. Somdana Rokina Mayasi Tarura Koiba Loibaga Hari. Aruibo in a Tarelak Mayase Koiba Loragadi, I koi any Matamana Oiragani. Aduna, Aruiba Wasakti. Nangamadi ay Mapukuding Poktuna, Lung Si Hari. Somdana Papitana, Andang Mapokta Natana, Mapukudi, Nahakapunale Minagani Hari. Aduga Muksungana, Nangdegi Naktelevani. Aduga Nagase, Yana Lana Lebagum, I want a powi. I say Tumduna Lebagumna, Aibu Haudrupogum Pawi Hari. Somdana Rani na Kanika Hoida, Pishachini ka lanting na Bohonariba. Hausti na Koi Bulanbi na Bagi Misakato, Namang the Leptron Lerabani Hiraga, Makara Song Taratuna, Kutubna Lamaya Chin Mada, Mayamasi na Paitole, Aduga Mafamasi, Ufud Mayamasu Horame, Aduga Rani na Saketo Wada, Kanagumamna, Mabu Parke, Ranina, Kanano Matona Laituna, Ibu Parakli Basi, Hide Hiraga Jing Torpadadi, Magi Masaki Makudasina, Rani Gimakuta Paduna Leramde. Somdana Pabitana Leriba, Fazakraba Mafamasi, Una Hautraba Mafam Ama Oiragle, Rukisu Mafamostigi Mankri, Pabitana Ruki Bukori, Aduga Tiri, Matamatu the Pabitana, Haukraba Rukigalo in a Kibakayama Nisingle, Aduga, Maki Kudopta Ying Lubada, Kudobase, Asamasunga, Andro Leribasi Tinglari, Masi Uraga Pabitana Kanglame, Manga Leribasi, Atupa Sansar Amada, Makpuran in a Fazili Bani Haiba, Pabitana, I Mafamostagi Natuktabaya Bani Hari. Somdana Rokina Pabitra Bukauduna, Hagolo Haina, Hautuna Bohonari. Adubu, Somdana Pabitana Lakpada, Rokia Madi Magi family Pumba, Siduna Lerami Basi Tangerami, Masi Upada Pabitana Makoi Bukauduna Haudumi, Aduga Mahakapsari. Somdana Rokina Pabitra, Manglani Sansa Aduda Gitora Lupiko, Nang Uribukudima Ado, Pishachini ki Mayang Aktani, Nahakasing Masangsa Asda Halako, Ainang Bungairi Hain Hari, Rokina Hari Basi Pabitrana Sutare, Aduga Hari, Masi Aiki Mitarani no Honbani. Aibu mahangna Manglani Sangsada Pazinduna Tambani. Manglani Sangsara Asida Aibu Sonta Naba Kihanaba Toribani. Hauzik ay asing Masekang Labani. Aduna ay Magilang de Tuba Yadi, Garinoma Toduna Mafamastagi ay Troktaba Yadabani Hiraga, Mamaida Makuna Tazinjaduna, Masana Masabu Hagolo Hizari. Somdana Rokina, Hagolo Piku, Hagolo, Nak Hokraba Todukiado Nixingo, Sakipa Wasakayadu Suninsingo, Hauzik Wasakado Pangtopagima Tamlakle, Hagolo Piku, Piku, I love you Hiraga. Maray bakte nuksi na Roki na supiri. Matamatu da Pabitra si Gyan Taraktuna Hogalakli. Makoy nisu yam na haraw bahay to odi. Som na Rani na Masada ay nagkalubana nang sunama ay kumna sakti lebo oy gani kalubani. Aduga nang nayig na bagim sang dalay ba.
nangai ki tabak da kari su kanara roi chatkro chalo hairaga masa bu langthokri asing badi rani ki masa asina Pavitra da rani na etik to pasi pamti maram asina ni rani bu phari badu aduga rani gi angang asiti Pavitra na haiba loina ini aduna mama bu mahang na khamli bani hauji rani na roki gi mya da lakputa Pavitra asi hogotuna leramni basi uri aduga ngangna kamdau non lakli banu haina khali ma yamna sawning ba haibdu su ori rani na roki da nangni jumbi sasina duna aigi nakte leiduna aigi plan pumba nangna thugai ki bani hairaga masindagi mai kamduna mai thaba horokli rokina rani da ngasidi nangna pamli ba do thunglaroi tha su sangkri murat ki matam su loikri aisu hauji jumbi oitre aduga pikusu hogolaglabani hauji nangi plan ado ariamra tari rani na aina fatraba sangsa asida pandrabasu na khupiti lemna tharoi maina tumna thaduna hat kani hairaga linsingda hogolo na koi aduga leriba sing asibu tumna mai thaduna halu haina yatang pirami mastagi linsing asi hogolak tuna Sudhakar hoida mai kamba horokli Sudhakar hoisu saina pangduna lauri kani kana mayamda tanza phangbaga aikoi nakanda tongan tongan chenthok kisi hari hausing mayam asisu lin maya dagi loina chenthokre aduga roki amati Pavitra su mayangi maya da mating pangna pasilakpaga rani na masindagi mai kamduna makoi ani busu mai na koisinduna thamkre rani na kana amta limna thaba yadi loina hat kadabani haina linsing da hari aduga episode asisu matang asda loisile मैम ngasi ki movie asi matang asle loisin jare aina explain to bo matamna soi kilan ki bam risita na do bayar busu मैम nga piu मैम se ni sibu sunu sibu duna like comment am subscribe to bira ma jare fare do मैम matang ki episode tam tengras asi ki kaine rasi bye bye